guys. Dewan lagi ayunan guys. Ada teh bintang ya. Lagi berada di Pungkur Majalaya guys. Dewan mau naik? Naiklah. Yuk naik. Awas ya tehnya, awas. Udah. Aduh, enak ya? Ayunan. Di kampung nih guys, kampung halaman Ibu Ageng. Win lagi santai kawan. Ayun ambing, ayun ambing. Mana sih ini? Dalam sana ya? Siapa? Apis, apis. Kok apis? Siapa? Si itu si Palisa. Dalam ya? Nih kue. Nih kue. Dia nyeri namun. Jadi awak Urut atasnya mana? Jadi awak macam teh. Anu. Tidur.